Nyob zoo yom, nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom. Hmo no kuv los qhia txog hais tias luag ua li cas yus thiaj muaj nyiaj yom, yus yog ib tug tub hluas yus ua cas yus thiaj muaj nyiaj thiab yus thiaj nplua nuj yom. Peb txhua leej txhua tus peb yeej xa maj kawm tau txoj kev khwv nyiaj los yog txoj kev uas yus khaws nyiaj cia ntawm yus tus kheej raws hnub nyoog siab hnub nyoog qis los yus yeej paub yom. Hnub nyoog yim qis mas yim paub mas yim zoo xwb yom. Ua ntej peb los mus muaj nyiaj tau, peb yog ib tug tub hluas los yog hluas nkauj 15 16 los rau 20 tej yuav muaj nyiaj tau mas yuav tsum learn los ntawm qhov khaws nyiaj ntej yom. Yog hais tias yus tsis txawj khaws nyiaj raws yus txawj khwv npaum cas los khwv tau nyiaj txiag yeej txawj mus yom. Ua neeg nyob txhua leej txhua tus yeej xav kom muaj nyiaj xwb thiaj li rau siab ntso khwv rau lub luag hauj lwm, tab sis nws xav tias kom muaj nyiaj tab sis nws twb tsis, nws siv nyiaj ntawm nws tus kheej nws twb tsis txuag no yom. Nws khwv tau ntau npaum cas nws siv ntau npaum ntawd ces cuag li nws khwv npaum cas los yeej muaj nyiaj tsis tau yom. Yog li ntawd kuv los qhia txoj kev peb yuav khaws nyiaj yom. Qhov thib ib, peb yuav tsum khaws cia ua ntej siv yom. Ua ntej xoom thiaj li peb khwv tau li 1 lab na yom. Peb yuav tsum, xoom thiaj li peb khwv tau 1 lab ces peb yuav tsum muab 5 xees cia yom, peb siv 5 xees. Tab sis peb yuav tsum cia ua ntej tag peb mam li siv qhov ntawd, ces peb siv tag qhov ntawd ces peb tsis muaj qhov siv lawm, ces peb thiaj li uas khaws tau cia yom. Ho yog tias peb yuav siv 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 mus yus tias mam tseg 5 xees cia na yom, siv siv mus txog thaum koj siv tag koj tsis muaj qhov siv na yom, thaum ntawd tshuav kiag qhov 5 xees ntawd ne yom. Hais tias ua qhov no kav liam rho kiag lawm ub hli los mam li muab cia, yus ua ntawd tas li ces nws cia li xab ni xais rau yus tus kheej yom, ces yus khaws nyiaj tsis tau cia yom. Ib hnub koj khaws 10 phav, ib hnub koj khaws 10 phav, ib hnub koj khaws 10 phav, txog pua hnub los txog xyoo koj yeej tau nyiaj ntau txog ob peb lab lawm thiab yom. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum tau siv lub tswv uas khaws nyiaj yom, khaws nyiaj ua ntej siv yom, yus tsis txhob hais tias siv ua ntej mam khaws yom. Thiab txhua leej txhua tus uas txoj kev khwv nyiaj ntawm peb txhua leej txhua tus los nyiaj txiag nws khwv tau yooj yim xwb yom, nws tsis khwv nyuaj, tab sis vim tias peb tus kheej nws tsis muaj qhua xa maj los yog peb tawm tsis tau siab tawv yom, peb yog uas tub hluas los yog ntxhais hluas ces peb tsis tau siab tawv ces peb tsis tau muaj qhua xa maj ua tau nyiaj tshwm los ntau ntau yom, peb tsuas ua tshwm tau me me quav me me quav ces peb twb zoo siab yom. Tab sis lawv cov uas das las los yog lawv cov uas phej das las ntawd lawv muaj nyiaj txog pua lab faj thab na qhaj yom, tab sis lawv txawj khwv lawv txawj txuag nyiaj siv yom. Lawv muaj nyiaj lawv tsis lam tias coj mus yuav tej yam uas tsis tsim nyog yuav los yog coj mus thiaj ua si, lawv coj mus haus dej haus cawv, coj mus liab yus tej phooj ywg los yog coj mus ua tej yam npej tias yus ua tag mus lawm tsis muaj qhov los yom, lawv tsuas yog coj mus xav rau qhov tias yus nqis peev yus coj 1 lab no coj mus ua qhov ntawd mas yuav tsum tau li 2 lab nram qab los, yus muab 2 lab no coj mus ua qhov ntawd mas tsum tau li 4 lab nram qab los no yom, kom tau ib khawb kawg nram qab los ntawd mas lawv thiaj mam ua xwb. Ho yog tias lawv tej qaib ncaws tej los yog lawv tej khoom siv no yog raws tshuav ces lawv lam hnav ntawd xwb yom, lawv tsis hnav zoo zoo thiab yom. Ho yog tsis muaj lawm ces lawv mam li yuav yom, lawv yuav cev twg los ces lawv hnav cev ntawd xwb yom, ces lawv txuag txuag nyiaj siv yom, tsis zoo yam peb cov tub hluas ces los yog peb cov ntxhais hluas uas rawm hluas hluas yom, tsis tau paub txuag nyiaj na yom. Ces peb siv nyiaj loj loj yom, peb tau 1 npam los peb siv tag. Hnub no yus niam yus txiv npej tias yus khwv tsis tau yom, tab sis yus niam yus txiv khwv tau, yus niam yus txiv muab tau ib xeem rau yus los hnub no yus yeej xav tias ub siv kom tag xeem no lawm npaj yus niam yus txiv mam qab muab dua yom. Yog tias yus xav li ntawd tas li ces yus khaws nyiaj tsis tau tseg cia na yom, raws yus muaj nyiaj los rau yus ntau npaum cas yus khwv tau nyiaj ntau cas los nyiaj yeej rov qab mus tag yom. Vim tias cov nyiaj nws yog koj ntawd ces cov nyiaj nws mus vias mus los los na yom, ces zoo yam koj hais, kuv twb khwv tau nyiaj kawg sis pom tus lej xwb twb tsis pom cov nyiaj li yom. Yog ntawd peb siv nyiaj yam hais tias phwm los fwj fwm dhau los ces peb khwv npaum cas los peb thiaj li tsis muaj nyiaj yom. Nej ntsia lawm haiv neeg yom, lawm haiv neeg li Thaib los yog Suav tej ntawd yom, lawv khwv tau nyiaj lawv tsis lam hais tias coj mus ua tej yam uas npej hais tias ua si tej yom. tej xoom ntxub dua muaj phooj muaj ywg tuaj es muaj phooj muaj ywg tuaj yuav tau liab phooj ywg tej ntawd mas luag tsum muab yus tej nyiaj uas xej los nyiaj seem uas nyiaj uas tsis qhuv ntawd rho coj siv xwb yom, ho cov nyiaj qhuv qhuv yus tsis rho siv yom. Lawv mam tseg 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 mus thaum twg yus xav tau ib yam dab tsi loj, thaum twg yus xav tau ib txoj sab kub 2 lab los 3 lab no ces lawv rho kiag mus yuav ces laib yom. Los yog thaum twg yus xav tau lub tsheb mos tau Honda tshiab tshiab los caij yom, ces lawv rho kiag mus yuav ces lawv yuav los caij, xav tau tsheb loj los caij lawv rho kiag nyiaj yuav caij yom. Tab sis yus khwv tas li yus noj zoo tshaj lawv yom, ib yam thaum twg tias yus noj zoo tshaj lawv na yom, tab sis yuav cas yus ho twb tsis muaj tsheb muaj tsev zoo ib yam luag nyob yom. Qhov ntawd nws kuj ua tau kev kawm ntau ntau tsav ntau yam rau yus thiab yom. Kuv tau mus pom cov uas noob, cov tseem yog noob yus los kuj muaj yom, cov tseem yog noob os cov aib yom, lawv pes xes thim tau lawv muaj nyiaj los kuv saib kas siv nyiaj ntawm lawv thiab txoj kev uas lawv khwv nyiaj ntawm lawv nws txawv yus yom. Lawv siv nyiaj lawv txuag txuag nyiaj siv lawv siv rau qhov tseem tseem ceeb xwb yom, nyiaj txiag lawv tsis muab ua npas has yom, lawv tsuas yog khwv tas li khwv tas li khwv tas li yom. Thaum twg yog lawv xav tau ib yam dab tsi loj loj lawv thiaj muaj nyiaj qhov ntawd thiaj muaj qhov ntawd mus yuav yom, tab sis yog tias yus muab coj los siv pab phwm tas li ces yuav tsis muaj nyiaj coj los mus yuav, thaum yus mus ntshaw qhov ntawd ces yuav tsis muaj nyiaj coj mus yuav qhov ntawd yom. Cov neeg muaj muaj lawv noj phem phem yom, lawv tsis tshua noj zoo npaum peb cov neeg uas ib nyuag txom nyem los yog thaj mab das yom. Lawv koj ntsia lawv noj uas lawv noj ntawm vaj ntawm tsev mas lawv tsuas noj thaj mab das yom, yuav nqaij tej los noj tab sis lawv ua noj thaj mab das, lawv tsis ua noj kom qab qab es kom txhua leej txhua tus los coob coob leej tuaj sib tw noj ntawd na yom. Yog thaum twg lawv toob kas hais tias lawv mus noj lawv mus thiaj, peb tias lawv mus thiaj txawv teb chaws thaum ntawd lawv mam mus noj yom, lawv mam rho lawv pob nyiaj uas lawv npaj tseg cia ntawd mus noj. Lawv mus ncig txawv teb chaws lawv mam li rho lawv pob nyiaj ntawd mus noj cov khoom txawv teb chaws li ntawd yom. Lawv tsis nyiam muab nyiaj coj los siv ua dog dig zoo li uas peb cov tam sim no yom. Nyiaj ces coj mus tseb rau ib qho no, rau ib qho, rau ib qho, ib qho, rau ib qho na yom. Ib yam xom thiaj li yus sab khau twb tseem tsis tshiab yom, tab sis yus tseem siv mus yuav ib sab tshiab lawm yom. Ces sab ntawd yus tsis xav rau los yus xav rau sab tshiab nkaus. Rau sab ntawd twb tsis tau qub heev yus xav qab yuav sab tshiab rau yom. Yog ntawd yus yeej hnav tshiab tas li, zoo nraug tas li, thiab zoo nkauj tas li yom, tab sis yus los khaws tsis tau nyiaj tseg ntawm yus tus kheej yom. Txhua haiv neeg, xom thiaj li cov das las Thaib los yog cov neeg uas, cov uas me tub me nyuam xej thim na yom, lawv me ua ntawd tab sis lawv niam lawv txiv xom lawv yam zoo kawg kiag yom, lawv khwv tau nyiaj yom. Ib tug tub ntawd, ib tug tub los ib tug ntxhais nyuam qhuav muaj 14 15 xyoo xwb muaj nyiaj txog puas puas lab faj thab nab qhas, tab sis nws tsis rho siv pej phem, koj ntsia nws tsuas nyob ib yam yus siv ib yam yus, tab sis thaum twg nws xav tau ib yam dab tsi nws mam li rho kiag qhov ntawd coj los mus yuav ces nws tau yom. Tab sis yus, yus siv pej phem tas li mus qhov twg yus siv ywj siab yom, tab sis yus ho tsis muaj ib pob coj los cia tias yog yus ntiag tug yom. Qhov ntawd yog nws xaj dees tau hais tias yus tsis txawj khaws nyiaj yom. Yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas tam sim no peb yuav tsum tau txawj khaws nyiaj yom. Peb yuav tsum txawj khaws nyiaj txawj khwv nyiaj yom. Hnub nyoog 15 nce mus khwv tau nyiaj lawm na. Khwv tau nyiaj lawm vim tias xab mais tam sim no nws kaub nab lawm ces muaj ntau yam ntau tsav ua rau yus khwv tau nyiaj yooj yim yom, nws tsis laib siv dag siv zog lawm. Yog tias yus txawj siv uas paj hlwb, yog yus txawj siv xab maum khuam xam maj ntawm yus coj los mus ua qhov ntawd ces yus xam maj twb ua tau nyiaj twb khwv tau nyiaj los lawm yom. Xom thiaj li koj mus kawm ntaub kawm ntawv yom, xom thiaj li kawm phas xas Askiv los yog phas xas Cin na yom. Tab sis koj coj los, koj mus kawm tau koj coj los qhia, koj mus kawm tau koj coj los qhia pub rau me tub me nyuam los yog koj coj los qhia pub rau tej yus tej txheeb ze yom, fwv kom yus keej yom, thaum yus keej tuaj yus mam li, yus thav kawm ntawv thiab yus pawj ua, kuv yus pawj ua thwj ua xom phwj xuaj tuas thiab yom. Thaum ntawd yus pib khwv tau nyiaj tuaj yom, yus khwv tau nyiaj tuaj yus xav tias yus muab yus qhov nyiaj ntawd no coj los mus yuav ib qho dab tsi coj los nqis peev ua qhov kom loj tshaj ntawd yom. Txhua tus xej thim lawv tsis yog hais tias lawv ua li ntawd, lawv npej tias lawv ua tau qhov ntawd ces lawv nyob noj qhov ntawd yom. Lawv ua tau qhov ntawd tas los tseem ua qhov tod, lawv ua qhov tod tas tseem ua qhov tod yom. Tsoom kuam cov nyiaj xam maj los rau hauv lawv hnab ces qhov tod los los qhov tod no los qhov tod los qhov tod no los yom, ces lawv thiaj li nplua nuj thiab muaj nyiaj nplua nuj qhov ntawd yom. Vim tias txoj kev xav ntawm tus neeg pluag thiab tus neeg uas muaj nws sib txawv yom. Kuv xom thiaj li ib tsob mam muab yom, ib tsob mam muab, ib tug neeg muaj ib tsob mam muab, ib tug neeg pluag muaj ib tsob mam muab, ob tsob mam muab ntxi ncw ib yam yom. Tab sis yog vim li cas tsob mam muab uas, tab sis yog vim li cas tus neeg pluag uas muaj ho noj qab dua tus neeg pluag me ntsis ntawm los ntawm tsob txiv mam muab yom? Vim hais tias tsob txiv mam muab nws twb tsis tau siav, nws tseem ntsuab ntsuab, tus neeg pluag ntawd twb muab de noj tag, twb de coj mus tuav noj los de coj mus noj tas yom. Tab sis tus neeg muaj ntawd nws tsis noj yom, nws tseg tsoom kuam tsob txiv ntawd nws loj txaus txaus, nws txi tau tej raj daj qab qab zib no mas coj los noj yom, thaum ntawd ces nws noj qab tshaj yom. Yog li ntawd lawv thiaj tias neeg pluag thiab neeg muaj sib txawv qhov no yom. Vim tias neeg pluag mas nws xav kom muaj yom, nws hnav kom zoo zoo thiab ua kom zoo zoo yom. Tab sis tus neeg muaj mas nws paub hais tias nws muaj lawm ces nws tsis ua zoo ua cas yom. Kuv kheev mus ua hauj lwm nrog cov uas xej thim na yom, lawv ua hauj lwm, lawv yuav zaub tuaj rau yus noj na yom, lawv twb tsis hais tias yuav cov zaub uas zoo zoo, lawv txawm yuav cov zaub tha ma das tuaj yus noj yom. Lawv tuaj txog lawv txawm tuaj nrog yus noj, tuaj nrog yus sib txeeb noj xwb yom. Yus xav tias ua cas lawv muaj nyiaj ntawd cas lawv tsis noj qab qab thiab lawv tsis hnav zoo zoo yom? Ua cas lawv tuaj txog lawv mam li tuaj nrog yus sib txeeb noj tej nyuag zaub dog dig ntawd tej ntawd xwb yom? Qhov ntawd nws txhais tau hais tias neeg xej thim nws txuag nyiaj thiab nws suav nws cov nyiaj tas li yom, nws tsis xav pub nws cov nyiaj poob yom. Tab sis nws yuav tsis kiaj khooj txog nws qhov nyiaj yom, txhua lub sij hawm nws yuav tsis xav txog hais tias nws ua cas nws thiaj muaj nyiaj tshaj plaws thiab nws tsis suav nws cov nyiaj hais tias kuv cov nyiaj no npaum cas npaum cas npaum cas yom, nws tsis suav tab sis nws hnav nws tus mas ntxi tas li, nws thiab nws cov nyiaj muaj npaum cas npaum cas, lub hli no nws rho npaum cas npaum cas npaum cas li no xwb yom, nws tsis tau suav hais tias kuv ua qhov tod, kuv ua npaum no, sij hawm tau npaum no coj los ntxiv qhov no tau npaum cas lawm, nws tsis muaj qhov suav ntawd yom. Yog li ntawd peb sawv daws txhua leej txhua tus cov tub ntxhais hluas tam sim no peb xav maj khwv tau nyiaj yom. Peb tseem nyob rau sab uas Xiav Khuam los sab toj siab yom, cov tseem nyob sab toj siab na yom, lawv tseem tsis tau nkag mus rau hauv nroog yom, xoom thiaj li Vias Cas yom. Yog koj nkag mus rau Vias Cas pw thaum koj nyuam qhuav nkag mus tsis muaj dab tsi ua yom, tab sis yog koj nyob tau ib ntus lawm, koj paub chaw ntau ua hauj lwm yom, tam sim no lawv paj phav thaj nas npaum li xav los yog uas zoo li uas peb cov Hmoob lo lus Hmoob hais tias tuam txhab yom. Lawv paj tau npaum li xav tuam txhab, lawv luas hav cov neeg uas npej hais tias tsis muaj hauj lwm ua los lawv yeej hav coj mus ua hav xaib npej hais tias tus li ub li no los yog zov tej qhov rooj rooj vag tej ntawd yom. Los mus rau cov uas npej tias yeej muaj qhov hnub dab uas kas xwm xam los lawm yom, dab kas xwm xam, hias cot plis nyas tis plis nyas thus los yog hias cot uas npej tias hias cot kas xwm xam kod mais mas yom, los yog kas npas xis kas thab nab qhab los yom, lawv yeej muaj dab ntawd yom. Yog tias yus muaj qhov xam maj thiab yus keej txaus yus tsis txhob ntshai ntshai yom, vim tias txoj kev uas luag mus ua tej ntawd mas yeej tsis muaj leej twg keej keej li yom, yeej yog xiaj nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj leej twg keej keej yom. Lawv xiaj nkaus nkaus tab sis yog thaum lawv mus ua pw lawm lawv laib pw yom. Kuv tau muaj ib tug phooj ywg nws nyob rau sab Vias yom, nws nyuam qhuav muaj 17 xyoo, 16 17 xwb yom, tab sis nws rawm kawm ntawv yom, nws rawm kawm ntawv nyob rau mos 6 xwb yom, tab sis nws xam maj khwv tau nyiaj los ntawm nws tus kheej pab nws kawm ntaub kawm ntawv yom. Yam li nws nyiam nws txiv xam maj uas tsis muaj ib kis nyiaj tuaj pab nws yom, tab sis nws khwv tau nyiaj yom, vim tias nws muaj qhov xam maj ntawm nws tus kheej nruab hnub mus kawm ntawv yom, tab sis nws nrhiav ib qho hauj lwm kom haum nws npej hais tias vas xaum vas thiv los yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj es lawb ntawd los yom, nws mam li mus ua qhov hauj lwm ntawd ntxiv, ua qhov hauj lwm ntawd, ua qhov hauj lwm ntawd lawv laij pes hli los laij pes hnub rau yus yom, npej tias laij pes hnub laij pes sij hawm rau yus yom. Thaum thiaj li tsaus ntuj yus mam ua xwb, tab sis yus ua txog 11 12 moos lawv laij pes hli, ib hlis 1 lab tawm ib hlis 1 lab, yus tha kawm ntawv thiab yus tha laib nyiaj hli yom. Los yog tias yus keej tshaj ntawd yus xam maj nkag mus nrog lawv ua hauj lwm npej hais tias kam npawg li tha thu la kij xim qhab yom, tha thu la kij xim qhab ntawd mas nws tsis hais tias mi kas xwm xam tag los, los yog muaj qhov hnub los yom, tsuas yog hais tias yus txawj uas yus nqis peev nrog lawv, yus ua nrog lawv ces lawv qhia qhov hnub rau yus ces yus muaj qhov hnub coj phav thab nas li ntawd xwb yom. thub laj kiv kas qhab, muag khoom li ub li no dog dig tej yom. Yog ntawd xav maj ua rau yus muaj nyiaj nplua nuj tau yom. Peb yog ib tug tub hluas los yog peb yog ib tug ntxhais hluas, yog hnub nyoog 15 nce mus lawm peb tsis txhob nyoo swb yom. Peb khwv thaum peb muaj hnub nyoog 15 mus txog ntua hnub nyoog uas 25, txhua txhua haiv neeg teb chaws hnub nyoog 25 lawv nyuam qhuav hais tias thaj maj das xwb ne yom. Hnub nyoog 30 lawv nyuam qhuav hais tias nyuam qhuav nto hluas xwb, lawv twb tsis tau hais tias laus lawm no yom. Vim tias cov uas neeg muaj muaj nyiaj tag kev yog cov xej thim los yog cov uas das las muaj muaj nyiaj tag kev, lawv hnub nyoog 25 nce mus yom, lawv thiaj muaj nyiaj npaum ntawd. Tab sis nyob teb chaws Xa Las Amelikas nws muaj ib tug ntxhais yom, ib tug ntxhais nws hnub nyoog 21 xyoos ua tau xej thim phan lab laj dab loj yom. Los ntawm nws txoj kev muag tshuaj yom, npej tias muag tshuaj tha ntsej muag, tha uas tes, tha ib ce qhob peeb tej na yom, muag tshuaj xwm xwm tej ntawd los yog qhob peeb tej. Nws xav maj ua rau nws xav maj kais pes xej thim phan lab laj dab loj thib a nyub noib thib xu xaus es pis no. Yog li ntawd peb sawv daws txhua leej txhua tus yom, cov uas twb muaj 20 tawm xyoo los tsis txhob maj tag kev cia siab rau siab ntso khwv yom. Liaj txoj kev liaj tham hluas nkauj hluas nraug yom. Tsis paub hais tias ntawm nej ho zoo cas yom, tab sis ntawm kuv tam sim no kuv twb tsis tau tham ib tug hluas nkauj li, tsis tau tham ib tug hluas nraug yom. Yuav yog hais tias yus tsis tau tham no kuj tsis yog thiab yom, tab sis yav tag los yus yeej tham thiab, tab sis tam sim no yus muaj qhov hub los yog muaj txoj kev xav lawm yus rawm tsis tau xav tham yom. Rawm xav nrhiav kom nrhiav los yog rawm xav nrhiav nyiaj los yog rawm xav ua kom yus muaj nyiaj theem qhab tib xu hais tias lwv luag kais pes xej thim los yog yus muaj txhua yam, yam tsis ntshaw leej twg lawm thiab no yom, yus mam li yuav, thaum ntawd yus thiaj muaj txoj kev sov siab yom. Yus xav coj yus tus hlub nrog yus mus ncig txhua txhua lub teb chaws, mus txhua txhua qhov chaw, yam li yus tus hlub xav mus, yam li yus xav mus yom. Yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas xab maim tam sim no peb qhov fam yeej yuav tsum mus deb tshaj cov laus yom, xav mus ncig teb chaws los xav mus thooj thiaj los yom. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum rau siab ntso khwv rau peb lub neej thaum peb rawm hnub nyoog rawm luag hluas yom. Hnub nyoog 20 xyoo nce mus ces txawj khwv tshaj plaws li yom. Khwv mus txog ntua hnub nyoog 30 40 ces yus muaj nyiaj yom. Los mus rau 50 60 ces yus so tus me tub me nyuam lawm xwb yom. Thaum ntawd yus muaj nyiaj yus me tub me nyuam loj lawm ces yus nyob so lawm xwb yom. Peb cov tub ntxhais hluas Hmoob xab maim tam sim no yom, kuv xav qhia rau nej tias txoj kev sib yuav ntawd los yog txoj kev sib sau ua neej ntawd yom, tsis txhob maj kiag yom. Vim tias peb tseem hluas heev peb rawm tsis tau paub txog txoj kev khwv nyiaj koob peb tus kheej, peb rawm tsis tau paub txog txoj kev phav thaj nas ntawm peb tus kheej, hais tias peb los ua li cas peb thiaj muaj nyiaj yom, thiab peb los ua li cas peb thiaj koob peb tus kheej thiab peb thiaj tu tau peb cov me tub me nyuam thaum peb sib yuav peb sib sau ua neej lawm peb yuav tsum muaj txoj kev uas yug me tub me nyuam los npaj laus yom. Yog ntawd peb cov uas tub ntxhais hluas tam sim no kuv xav kom peb sawv daws xav mus rau qhov zoo yom. 20 xyoo nce mus mam li yuav txiv yom thiaj li yog qhov zoo, xyaum li teb li chaw thiab tsis txhob ua li peb Hmoob yom. Peb Hmoob hnub nyoog 12 xwb 14 xwb los rawm sis yuav lawm yom, qhov ntawd nws tsis muaj xoom yom. Yuav tsum yog 25 xyoos los yog 20 xyoo nce mus mas koj thiaj mam li yuav, koj thiaj paub hais tias ub kuv yuav tau los kuv los pib kuv neej li cas ua li cas kuv thiaj yuav tsis txom nyem, yus niam yus txiv thiaj vam khom tau yus. Qhov no yog ib qho pas nev nom zoo tshaj plaws rau yus tus kheej yom. Yog hais tias yus tsis tawm mus sab nraud yus kuj tsis pom qhov hnub thiab yom, yog yus tawm mus sab nraud yus thiaj pom qhov hnub yom. Yog leej twg xav muaj nyiaj nplua nuj rau siab ntso khwv yom, thiab yus yuav tsum xav ua ntej yus mam li khwv, yus khwv tag yus thiaj yuav tau qhov nyiaj ntawd coj los yom. Ho yog tias yus tsis xav ua ntej yus cia khwv mus xwb ces thaum kawg ces yus plag txhua tsav txhua yam ces thaum ntawd ces yus haj yam loob lem loob lem yom. Txoj kev loob lem los txoj kev uas yus ua tsis yog es yus poob nyiaj poob ib zaug tag los zoo thiab poob zaug tag zoo thiab, koj tsis txhob nyoo swb yom, koj ua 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 mus tseem kuam koj muaj qhua hnub yom. Lawv cov thaub kej thiab cov xej thim lawv leej tub los ntawm qhov es ua ib zaug los poob ib zaug los poob ib zaug los poob, zaum no los loob lem zaum no loob lem yom. Ua ua tseem kuam lawv xav maj ua ua txog kiag lawv qhov hauj lwm uas yog lawv tus kheej xav maj ua tau lawm, Tseem kuam lawv xam maj paub txhua tsav txhua yam, paub txoj kev hais tias yus ua cas txoj kev loob liam ntawm yus tus kheej, txoj kev yus npas xas ntawm yus cov nyiaj es yus los ua cas los yog txoj kev uas ua hauj lwm ntawm yus txoj hauj lwm es yus ua cas yus thiaj tsis poob hauj lwm los yog yus thiaj tsis loob liam ib zaug ntxiv lawm yom. Lawv xam maj ua rau theem qhab ntawd, thaum ua theem qhab ntawd lawv paub tag txhua tsav txhua yam yom, lawv xam maj paub tias qhov twg yog qhov twg tsis yog, thaum ntawd lawv mam li los mus khwv yom. Thaum ntawd lawv mam li los mus khwv, lawv thiaj mam li muaj nyiaj nplua nuj yom. Thaum lawv muaj nyiaj nplua nuj, lawv muaj qhov hub txaus txaus ntawm lawv tus kheej lawm, lawv tsis ntshaw leej twg yom. Seb nej cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus seb nej puas ntshaw uas muaj nyiaj nplua nuj yom, nej puas xav ntshaw uas 20 xyoo los yog 19 xyoo, 17 xyoo, 18 xyoo ntawd los yog 25 xyoo ntawd es nej zaum hauv tsheb Vivo los yog nej zaum hauv tsheb los kees los plais dauj tso es txias zias xwb yom. Yog hais tias nej xav kom nej ua neej zoo li ntawd nej yuav tsum rau siab ntso khwv yom, txoj kev sib hlub, txoj kev uas sib yuav ntawd yom, yeej yuav muaj ib hnub twg xwb yom. Yog tias yus tsis tuag ib hnub twg yus yeej tsum tau yuav xwb xwb yom. Muaj qee leej lawv hais tias yus, yog tias yus tsis yuav thaum hluas no tsam laus yus tsis xav yuav lawm yom. Tab sis nws tsis yog li ntawd yom. Yog koj yog ib tug xoj tiag tiag yom, koj hav xav tau koj lub cev tiag tiag, koj yog ib tug neeg xoj, koj lub cev txog 25 xyoos tseem hluas li qub na yom. Tab sis yog koj tsis hav xav koj lub cev uas tsis xoj lawm, es nws phaj txiv neej los los yog tias nws phaj uas poj niam los lawm, ua rau koj lub cev nws luav laus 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 na yom. Tab sis yog koj hav xav tau koj tus kheej xoj mus txog ntua, txog thaum koj yuav kiag koj tus poj niam ntawd los yuav kiag ntawd yom, koj yeej tseem hluas li qub yom. Yog peb cov tub hluas no peb ua tau raws li kuv hais no yom, peb muaj nyiaj nplua nuj ua ntej thaum peb muaj 25 xyoo, peb xav tau tus mos mus cas los peb haj yam tau yom. Cov laus laus lawv twb yog 40 50 xyoo lawv twb tseem tau tus mos mos na yom. Yog li ntawd, peb yog peb tseem hluas mus ntawd peb haj yam tau tus mos tshaj ntawd, peb haj yam tau tus raws peb siab xav tshaj ntawd thiab yom. Thiab cov ntxhais hluas los ib yam nkaus yom. Yog hais tias koj xav kom tau ib tug es zoo raws koj siab nyiam, hluas ib yam koj, siab zoo ib yam koj, txawj khwv nyiaj ib yam koj, hlub koj, koj hlub nws, yuav tsum rau siab ntso khwv nyiaj yom. Ua tsaug ntau ntau yom, hnub no kuv los hais qhia li no rau peb txhua leej txhua tus xwb yom. Vam hais tias peb txhua leej txhua tus yuav ua tau raws li kuv cov lus hais los saum txoj no yom. Yog leej twg hais tias kuv hais yog lawm no los thov pab like, kos share, kos tiv tam rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau ntau yom, xais no lub lab ya lwm kos like, kos share, kos tiv tam.